Гәкку дауысы қанат жаюда. Жуырдан, нақтырақ айтсақ, қыркүйек айының 9-ында Аталмыш фестиваль Өскеменде өткізілмек. Барлық қала тұрғындары мен қонақтарын керемет туындылар мен ерекше тосын сыйлар күтуде. Сондай-ақ сүйікті әншілеріңіз Бен, Рензо, 101, Зируза, Кентал, Джейран және Аюми арнайы сілтер үшін өнер көрсетпек. Гәкку дауысы қанатын кең жая бастады. Жыл сайын өтетін қазақстандық музыка фестивалі енді сенің қалаңа келеді. Өскемен 9-шы қыркүйек 19:00-де Республика алаңында. Ендеше 9-шы қыркүйекте кешкі сағат 7-де Республика алаңында сіздерді асыға күтеміз. Гәкку дауысы фестивалінің ерекше өтері сөзсіз. Сондықтан кештен қапы қалмаңыздар.